I teie mahana, ʻua tārima mai te mau ʻoire, te fenua, tae noa atu te hau farāni, i te tahi parau faʻaau, nō te hiʻo faʻahouraʻa i te taime ʻa hope ai te parau nō te contrat de ville. E ʻua haʻamauhia teie faʻanahoraʻa, tae roa atu i te matahiti 2022, ʻa tahi roa. E ʻa piti, ʻua tārimahia teie parau faʻaau, nō te hiʻo faʻahouraʻa i te mau arataʻiraʻa e nehenehe e paʻipaʻi, nō te parau hoʻi ra, nō te mau aroā fifi roa i roto i te mau ʻoire nō Mahina, nō Pīraʻe, nō Punaʻauia, e nō Papeʻete. I roto i te manaʻo rahi nā te mau ʻoire, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe ʻia hiʻo faʻahouraʻa te tiʻaraʻa o te taʻata i roto i tōna aroā, e ʻia hiʻo faʻahou te mau ʻohipa, te mau tāpura ʻohipa rarahi, e nehenehe ʻia ravehia i roto i tōna aroā. Parau hoʻi ra nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau aroā naʻinaʻi, te parau nō te paturaʻa i te tahi mau fare tūʻaro ānei, te tahi mau fare e nehenehe te nūnaʻa e fārerei ai nō te tahi mau ʻōpuaraʻa tā rātou. E aha te mau haʻamāuʻaraʻa nō teie mau tāpura ʻohipa? I roto i te mea tā mātou i hiʻo aʻenei, e tiʻa i teie nā ʻoire e maha, e tiʻa mai te tahi taʻata ʻaravihi, nō te arataʻiraʻa i teie mau paturaʻa rarahi. E i roto i te hiʻoraʻa, ʻua faʻataʻahia e piri i te 30 mirioni nō teie faʻanahoraʻa.